Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian yang keempat daripada syarat-syarat sah sembahyang. Yang keempat adalah mengetahui waktu masuk sembahyang. Ada di dukhul, ada di masuk. Jadi mengetahui waktu masuk sembahyang. Nah ini hukumnya wajib. Jadi kedua sembahyang itu ada mengetahui jam sembahyang. Jadi makrifatu dukhulil waqti shalah wajibatun. Mengenal waktu masuk sembahyang hukumnya wajib. Mengapa jadi wajib? Karena makrifah itu jadi syarat sah sembahyang. Punya pian hendak catat di bawahnya mengenalnya, mengetahuinya, zannan au yakinan. Baik itu zan 75% sangka kuat atau yakinan yakin benar pada sudah masuk. Nah, dia minta. Nah, jadi sekali lagi ibadah ini ada beda dengan muamalah. Kalau ibadah itu wajib 2, muamalah itu wajib 1. Ibadah itu wajib 2, 1 zannul mukallaf, sangkaan mukallaf tuh harus. Yang kedua nafsul amri. Nafsul amri itu perkara nang sebenarnya. Itu harus 2 gitu. 2 ini mun kadeda kadesah ibadah. Contoh, anggaplah kisah bebulik behari. Kalau kita wah ini bersyukur alhamdulillah di kita wah ini ada jam tangan, ada HP, ya kan? Kemudian langgar masjid, wah ini mikrofonnya nyaring-nyaring, ya kan? Jadi ajen tuh kedengaran kalau behari, ya Allah ngalih teh. Nah, diminta. Jadi di kepahumaan. Jadi waktu kepahumaan hendak sembahyang asar di darat di pahumaan ragu-ragu. Asarkah belum kah? Asarkah belum kah? Ada sembahyang sudah. Lalu sembahyang di pahumaan di darat situ, kada membawa jam tangan, masjid langgar jauh, lalu sembahyang Allahu Akbar. Tuntung sembahyang asar 4 rakaat datang bini datang membawa banyu teh lon guguduh panas maras kilon laki lah datang mbah tuntung salam betakon ding tadi jam berapa turun tadi mulai rumah anu kaai jam 3:30 berarti masuk kayak sembahyang tatap sembahyangnya kadesah. Tetap sembahyangnya kadesah. Sekalipun sembahyang kita nafsul amarnya di dalam waktu, cuma waktu sembahyang tadi ada ragu-ragu, masukkah belumkah masukkah. Karena kita Imam Syafi'i kan al aslu al adam, hukum istishab. Karena pandang asal belum masuk. Berarti pahamannya sembahyangnya kadesah. Mengapa kadesah? Kadada zanul mukallaf sekalipun nafsul amarnya ada. Atau kita paling yakin nah masuk deh asar nih masuk Allahu Akbar sembahyang yakin punya yakin pang masuk asar datang bini tontong salam betak konding jam berapa hanyar kai 2:30 nah kesungsungan. Jadi sekalipun zanul mukallaf ada nafsul amarnya pulang kadesah aja juga. Mudahan paham insyaallah. Jadi ibadah itu harus 2, zannul mukallaf, ada sangkaan kuat bahwasanya sembahyang sudah masuk, berarti punya di dalam ragu-ragu sembahyangnya kadesah. Yang kedua nafsul amar. Nafsul amar itu kenyataannya memang sudah masuk. Alhamdulillah. Nah beda dengan muamalah. Kita menyobalah ke muamalah. Muamalah tuh jual beli, pinjam meminjam, siwa menyiwa, gadai. Itu namanya muamalah. Nah jual beli kada berhajat lawan zanul mukallaf. Yang penting nafsul amar. Ada maling
mencuntan sandal orang beacaraan maulitan. Kan bepala banget maling. Orang tolak maulid mambil berkah, ini ambil sandal. Ngaranjeun maling. Jadi diambilnya sandal nang langkar nang bagus, dinto jualnya ke pasar, jual betimbay, jual murah, dinto wah bulik beruku. Wah betih hoy bulik. Sampai ke rumah jakuitan napa neh berduit neh anu bae ulun tadi mencuntan sandal urang di mana maulitan napa miriknya Nawira. Nah miriknya Nawira. Nah jakuitan ikam tuh tahulah tacuntan sandal abah. Nah tacuntan sadar kuitan salinya abah tadi nakai hendak memugai rencana hendak beriakan abah ke ikam, cuma abah aja mah nyari ke maulitan rencana imbah tontong maulitan ke abah unjuk ke ikam. Jadi sandal tuh sebenarnya sandal ikam. Pertanyaan, jual belinya sah kada? Jual beli tadi sah kada? Jual belinya sah sekalipun zanul mukallaf inya menyangka sandal urang, kenyataan sandal inya tetap sah jual belinya. Mudahan paham insyaallah. Nah dinto. Jadi muamalah itu kada berhajat dengan zon. Yang penting nafsul amar. Kalau ibadah nafsul amar zanul mukallaf harus. Sekalipun sembahyang di dalam waktunya, cuma sembahyang betakbirnya ragu-ragu, masuk kada sah. Sekalipun kenyataannya masuk. Sudah paham? Nah, jadi sekali lagi mengenal waktu masuk sembahyang hukumnya wajib. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'aqimus salata innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Biasanya Quran ini rajin ditulis di atas apa tuh yang jam-jam di dinding rajin. Nang ada tulisannya gonal rajin untuk kaligrafinya tak. Jadi innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Ada imsak, ada sembahyang subuh, ya kah? Ada isyraq, ada zuhur, ada asar, ada maghrib, ada isya, ya kalah inta. Ada rajin anu jamnya, ada jam nang hidup pulang, jam nang hidup nang berputar nang hidup. Nah, ada tulisan kaligrafi inta. Berarti dalil bahwasanya sembahyang itu ada waktu. Sambungannya. Artinya maka dirikan oleh kamu akan sholat. Jadi dirikan sholat. Kata-kata mendirikan sholat itu berarti gawi rukun, gawi syarat. Ngarannya gen ikamatos sholah. Artinya mendirikan sembahyang. Berarti munya tertinggal rukun, tertinggal syarat. Tuh kan ngarannya kada mendirikan ngarannya. Jadi ikamatos sholah. Jadi agama, coba pahami agama. Orang bahari menyambat kop itu taka agin. Ikam beigamah lah ya. Tulisannya kada igamah, tulisannya iqamah. Inta mukim di Mekah 5-6 tahun di Mekah jadi turis. Ada orang betakon ikam beigamah lah. Igamah berarti kan kop jadi apa? Jadi agin. Sama dengan agama. Agama itu asalnya aqoma. Kata-kata aqoma berarti iqamatus shalah. Berarti orang beragama pasti orang sembahyang. Mudahan hidup jangan tertinggal sembahyang, amin. Di dalam Fathul Mu'in ada pahamannya syarrul fasik tarikus shalah. Sepaling jahat orang fasik. Fasik itu kan menggawi maksiat, minuman, maubat, berjudi, berzinah, macam-macam itu kan gawian fasik. Ternyata ada orang itu disambat fasik paling jahat. Syarrul fasiki tarikus sholati.
sepaling jahat orang fasik adalah orang yang meninggalkan sembahyang. Itu paling jahat fasik. Bahkan di dalam kitab watarikus salah kal majnuni, orang yang meninggalkan sembahyang itu seperti orang gila. Kada waras berarti mun kada sembahyang. Di mana wajah sabahnya pi adami qabdiz zakati, kada boleh mengkabat mengambil zakat. Jadi punya hendak menunjuki zakat lawan orang miskin, lawan orang susah, karena inya keluarga kita cuma kada penyembahyang. Jangan duit unjuk ke inya, unjuk kakuitan inya dulu. Kasih kuitannya kada penyembahyang pulang. Nah, ini kasus pulang. Itu di kitab Fathul Mu'in juz 2 tuh itu. Sama kekanakan kita punya hendak berzakat mau unjuk kekanakan atau ke orang gila, kita kada boleh langsung mau unjuk ke inya, harus ke walinya. Karena inya kada ahli tasarruf, karena inya kada ahli mengqabat, inya kada ahli ijab kabul. Jadi oleh karena itu sepaling jahat orang fasik adalah tarikus shalah. Mudahan kita, keluarga kita, keturunan kita mudahan termasuk orang yang mengerjakan sembahyang. Amin. Berarti orang kada sembahyang, orang kada beragama. Karena aqama itu dibaca orang bahari menjadi agama. Adin tuh agama aja, asalnya aqama ta. Nah, itu. Maka dirikan oleh kamu akan sholat. Karena bahwasanya sholat itu kewajiban yang diwaktukan atas orang-orang yang beriman. Kitaban mau kuta. Kita belajar sarah hadis, belajar hadis Ibnu Majah. Ada di dalam sarah hadis hikmah mengapa sembahyang itu berwaktu. Ada dua rahasia, ada dua hikmah mengapa juhur tuh ada waktunya. Kada mau jam 11 berjuhur. Ada waktunya, kada boleh berjuhur pukul 4, kada boleh juga. Jadi ada waktunya, ada awalan, ada akhiran. Adinta. Jadi kada boleh berdahulu, kada boleh berdudi. Ada mahdudnya, ada. Ada waktunya ada. Ada dua hikmah, ada dua rahasia mengapa sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh ada jamnya, ada waktunya, ada dua. Yang pertama ada mutaswib, supaya jangan mengaina-ngaina akan. Supaya jangan mengaina-ngaina akan. Mengapa gerang jadi jangan mengaina akan? Karena punya habis parai. Itu hikmahnya. Cobaan kada sing waktuan timbul apabila hendak menggawi. Nah itu tak. Kada maunya. Jadi ada mutaswib timbul. Kada mau saupa-saupa tuh kelak kaina tuh kada mau. Nah dia tuh. Apa orang pengulir tuh ya orang kaina. Ya Allah. Cucu lawan kai. Ujar si kai. Kita bertetangguhan kai lawan si cucu gitu nah. Ujar kai akur kita bertetangguhan. Ujar cucu, kayu apa kai nang kawa dimakan? Kayu apa nang kawa dimakan? Berpikir kai. Kayu manis aja kai. Kayu manis kai kada dimakan, pun sambal habang aja gitu. Kada dapat kai kada dapat aja kai. Kayu nang kawa dimakan tuh kai kayu puk. Kurang karupok, nya kan kada sampai menyambat. Kayu pok. Bujur cucu, nah aja kayak kalah aku nih 1-0 nih. Ujar kayak sama ini, masih git napa ya cok di atas laut. Ujar cucu mas di terapung. Nggih, salah cuy, meski terapung tuh di pinggir pantai, di tengah-tengah laut ada masjid. Kada dapat kayak Masjid Al Mustahil. Layan Baitur Rahmah layan langgar Baitur Rahmah langgar Baitu Al Mustahil ngarannya. Ngaran mustahil tuh ngalih di sambat. Ujar cucu nah terakhir kailah nggih kai apa nang penguliran mandem kai langsung ikam nih nyinggung aku nih lain pertanyaan lain nih nyinggung aku nih gitu. Kai ini penyinggungannya bang, kada menyinggung kaya
ini pertanyaan kai apa nang panguliran siapa lagi pada aku sembayang kada kai ini ngaku sih din minta kada kaya anu pertanyaan juga ayo kai apa kada dapat kai nang panguliran adalah kaina. Suruh mengaji kaina, disuruh sambahyang kaina, disuruh mutalaah kaina, itulah kai panguliran. Mudahan kita jangan kaina ya kalau gitu saupa nah ya nang hatajur tumul makabir tuh gitu. Nah jadi satu ada mutaswib. Yang kedua hikmahnya mengapa zuhur asar maghrib isya subuh itu ada waktunya. Hikmah yang kedua ada mulmalal supaya jangan dulak. Kita nih jakanya lah berdiri lah sembahyang subuh langsung berdiri zuhur langsung berdiri asar langsung berdiri maghrib langsung berdiri dulak bu untungnya dulak untung di lain-lain akan jamnya. Jadi kita tuh kena zuhur semangat zuhur, kena asar semangat asar, maghrib kena nasyat sembahyang maghrib. Karena waktunya ada jeda, ada istirahat, ada ranggang, ada patrah, ada kosong. Munya nang langsung digawi aja, anu manusia ini pendulakan. Ya Allah, waluh tia waluh je bundukan. Hintalo tia hintalo. Jadi pundukan hintalo tuh nah supaya jangan dulak. Hintalo tuh dilaini umpama isok mata sape, isok bedadar, isoknya bejerang, isoknya hintalo bercampur mie, isoknya macam-macam tuh bisa. Itu mengapakah biar hintalo aja sama macam, cuma bisa mah ubah-ubah gaya memasak hintalonya tuh diubah-ubah. Kada dulak insya Allah kada dulak. Paling getalan anu apa itu nah nasib memberi maras penyakit gisbur gatal sekitar burit atau gisbi gatal sekitar biji. Nah itu teh nasib hintalo taros Bapak. Itu aja. Jadi itu aja hikmahnya mengapa sembahyang tuh berwaktu. Dua ada mutaswib, satu ada mutaswib, dua ada mulmalal ketiadaan mangangaina akan karena punya habis parah. Yang kedua anu ada mulmalal kada dulak. Mengapa kada dulak? Karena ada jeda ada ranggang karena begawi pulang jadi semangat pulang sembahyang. Itu hikmahnya lah. Ikam Tuhan ini maha tahu, maha hikmah, maha hakim, maha bijak. Mengapa sembahyang itu berwaktu? Salat zuhur adalah salat waktu tengah hari. Tengah hari itu zuhur ngarannya. Gitu. Ngarannya tengah-tengah hari zuhur. Zuhur itu tengah hari. Jadi matahari itu di tengah-tengah. Zahar itu kan belakang. Belakang itu di tengah. Atau waktu zahirah tuh yakni waktu panas. Nah, jadi sembahyang zuhur tuh sembahyang waktu panas. Kalau kita kada berasa pangbuntungnya Indonesia nih kita nih bersyukur banget tinggal di Indonesia nih bersyukur. Indonesia termasuk negara tropis. Garis khatulistiwa di atas Kalbar Pontianak. Itu kalau belajar kitab IPA bahare kitab IPA ajar buku IPA. Nah jadi garis khatulistiwa itu di atas Kalbar. Jadi kita nih sedang jadinya panas kada dingin kada. Nah lain kan di Makkah lain di Eropa tuh lain nih jadi munya di Arab tuh munya panas bener. Ulih itu kurma itu nya kada berbuah kecuali di musim panas. Anggur sama. Oleh karena itu kita Indonesia kesulitan menanam kurma. Maksudnya tuh membuahkan. Kalau menanam kawai berbuahnya nam kada. Karena buah kurma tuh buah panas buntungnya. Jadi munya kada panasnya kada mau berbuah. Itu keistimewaan kurma tuh. Nah jadi dia sebuah Arab kurma tuh. Anggur segala kurma tuh buah Arab karena inya munya panas bener. Nah munya dingin
kepalingannya tuh ya nang dingin banget. Nah, ini berumrah nang musim kayak ini, nang Rabiul Awal, Rabiul Tsani ini musim nih. Rabi itu kan hujan artinya. Musim Rabi itu ini berumrah musim ini nih. Ditarim di Hadramaut juga nih musim dingin nih. Kada kawa kada bawa jaket, kada kawa kada bawa kaos batis. Nah, dientuk kada kawa buntung anu dingin jadi dingin bener itu nah. Nah, itu tak Arab tak. Nah, jadi kita nih bersyukur, kita nih teropes. Jadi mengapa disebut juhur itu juhur? Karena juhur itu artinya zohiroh, artinya panas. Jadi sembahyang di waktu panas. Coba lihat. Jadi orang nang sembahyang juhur insya Allah di negeri akhir kada masuk neraka, amin. Cuma ingatan besar itu tetap besar. Kada besar tetap itu tajun. Ini kisah tapaulan juhur dahulu. Mengapa hari panas sembahyang? Artinya sembahyang itu memadamkan api neraka. Itu hikmahnya. Hikmah di akhirat, hikmah di dunia ada. Nah, itu hikmahnya. Waktu panas ketika manusia istirahat bekerja. Nah, garis sipang istirahat bekerja tuh seret garis. Kaidahnya sama ini. Allah menyuruh sembahyang. Kada membentur, kada mahaur-haur gawian kita manusia. Tetapi gawian manusialah yang mahaur-haur sembahyang. Kan ini orang kan begawi kayak orang behuma umpama membilupah dari pukul 7 sampai pukul 11 di hulu sungai sama itu. Anu anjir kayak siapa ada anjir kah? Ada anjir. Anjir Pak beisokan tuh jam berapa kepomaan? Membilupah siapa anjir? Jam berapa aja? Jam 8 sampai jam setengah 12. Berarti talawas kami hulu sungai setengah jam. Kami jam 7 sampai ke jam 11. Sidin jam 8 sampai jam setengah 12. Berarti untung membilupah di anjir. Anu kada lawas. Nah, dinta kada hulu sungai taliur kan. Jam 7 tuh jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, 4 jam. Berarti kalau di anjir 3 jam setengah aja naik sudah. Berarti kan punya jam setengah 12 atau jam 11 istirahat kada? Ya kalau lah berjuhur. Kenapa kada kalau berjuhur? Artinya sama ini Allah mewajibkan juhur. Juhur itu wajib ketika panas hari. Orang Arab tuh kan menggeduh kambing. Kalau hakun lah kira-kira meduh kambing pukul 12. Ada kon pasti benaung. Nah, benaung itu bawa sembahyang juhur, Pang. Tukang kambingnya. Umpama di Arab nang behuma nang mana-mana behuma. Anu tukang, Pang, tukang jam berapa tukang? Anu, siapa di sini tahu anu jam tukang? Tukang itu turun jam berapa turun? Tergantung tukang. Hanya nyamanan. Itu tergantung tukang menciling ampun anu. Jam berapa? Jam 8 lah istirahat. Jam 12 bro. Setengah 12. Nah ninta. Jam 12 ke tengah 12 kah? Yang penting belum ajan. Paham ya kalau? Jadi tukang kah? Behuma kah? Ninta. Gawian itu. Berarti ada jeda istirahat. Nah ketika istirahat benaong kalapahan panas. Ayo Pang bawa bejuhur Pang, bawa basuh siku Pang, basuh muha Pang. Artinya sama ini Allah menyuruh sembahyang kada mahaur-haur lawan gawian kita nang mahaur-haur sembahyang. Ulun ada yang paling ulun kada sanang bahasa orang kampung. Sembahyang ini dianggap mahaur. Jadi seakan-akan sembahyang itu mahaur. Perasaan gawian kita nang mahaur. Coba dengarkan ulun, pian barangkali suah mendengar bahasa sama ini. Ada acara pengantinan. Anggaplah hari Sabtu. Apa ngarannya jurang bermula-mula kata. Karena hari Ahad pengantinannya. Lalu menyambal-nyambal. Ya kalau di dapur bemasak macam-macam manggangan, menyayur macam-macam. Nggih. Lalu sampai juhur. Beucap tuh bebinian jiran tak anu umanya si ulun bulik ke rumah nih ulun nenek tolong jaga akan satomat nah rinjing nih nah
ulun kemana pian ulun hendak baaur. Pernah mendengar sama itulah? Hendak baaur tuh bahasa hendak baaur itu masyhur. Hendak baaur cari ke rumah mah apa nah? Sembahyang. Jadi kalimat sembahyang itu kalimat bahaur. Nggih, lain bahaur anu lah. Baur 4 baur sumatlah 4 meninggalkan anak hendak aur nah hendak baur tuh cari ke rumah sembahyang apa juhur. Jadi seakan-akan sembahyang juhur itu ma'aur di dapur. Sebenarnya yang di dapur itu nang ma'aur sembahyang, cuma itu jadi bahasa entah bahasa lembut kakak ditahu juga pang supaya ampun rumah jangan tersinggung, paham ya lah. Nah dinto jadi barangkali sama itu. Jadi kalimat itu kalau menurut ulun kurang senang, seakan-akan menghadap Tuhan tuh mahaur-haur gawian dunia, orang dunia yang mahaur menghadap Tuhan, paham ya lah. Cuma itulah jadi bahasa kita di kampung sudah anu jauh ke rumah stomat lah jar maaf pak apa jadi baur jinggo ka sembahyang berarti kayak sembahyang tuh baur. Ya kalau ma'aur gawian yang di dapur tadi seharusnya gawian di dapur tadi nang ma'aur sembahyang, cuma itu bahasa. Nah sudah kita tinggalkan zuhur dan sholat asar. Imbah zuhur apa? Asar. Sholat asar adalah sholat waktu cahaya matahari tiada menggigit. Karena di kitab itu jar asyamsu kal hayati. Matahari itu seperti ular, wajah sabahnya maigut, karena matahari itu maigut. Kalau kita teropes kada terasa, kalau di Makkah tuh kira-kira dasar ahad jar Bilal bin Rabah dijamur di atas pasir, ditindihi batu pulang di mapa kada ahad sih dan anu yakin lawan Tuhan gitu nah, artinya ditolongi kekuatan. Panas luar biasa panasnya luar biasa. Nah jadi matahari itu sifatnya kayak ular, wajah sabahnya maigut. Termasuk listrik tuh kan panas kalau setrum diigut maigut tuh kan biasanya kalau jengking ular maigut. Nah jadi hari hujan tuh beruntungnya pasan hari hujan mengkawa jangan benaung di bawah pohon. Kalau timbak patir inta main bola gen jangan juga hujan. Ada orang main bola timbak patir ada. Inta hati-hati kan. Banjir jangan menjapai tiang listrik. Kalau rabah langsung. Nah itu bujur tak. Jadi mudahan salamatan beritaan amin. Jadi matahari itu ampeh maigut. Nah tuh asar tuh. Jadi asar tuh bahasa kita tuh mulai naung kan sudah. Inta. Dan warna asarnya dari kuning berubah menjadi warna oranye. Itu bacaannya oranye. Warna oranye. Tahulah warna oranye. Oranye itu campuran antara kuning lawan habang. Pintar. Coba catat oranye. Oranye itu sama dengan kuning plus habang. Jadi habang tuh nah dicampur lawan kuning. Jadi kuning kada, habang kada. Nah pengaruhnya oren. Jadi oren tuh di tengah-tengah. Nah kayak kulit kita nih, nah kulit kita nih kan habuk. Habuk itu sama dengan putih bercampur hirang. Karena putih dicampur hirang habuk. Jadi kulit kita nih putih. Cuma sayangnya bercampur hirang. Naranya habuk, paham pandirolan? Jadi hirang kada, putih kada. Berarti kita nih sedang naranya gen sawo matang, yang sawo buruk ya kan? Sawo matang gitu tenah. Jar orang bahari hitam napa jar? Hitam manis. Nah, untung ada manisnya. Dapatnya samut, hilang manisnya tinggal hitamnya. Mun kada sembahyang ulun yakin tinggal hitamnya, hilang manisnya. Biar orang irian, biar orang Afrika asal membasuh muha aja beudu, lihat cahayanya lain. Biar putih, cuma kadeda iman,
Putihnya tuh lain, putihnya tuh putih napa yuk? Putih kalas, putih pucat, putih lah kada ada cahaya iman tuh. Nah, jadi kada gegampangan lah cahaya udu, cahaya asarus sujud, asarul udu, asarul iman. Itulah di negeri akhirat kena nang dipandang Nabi Muhammad lawan umat Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad memandang ada tiga cahaya. Jadi al-anwar wahwa asarul ibadah. Al-anwar yaumal qiyamah hiya asarul ibadah. 1. Asarul wudu. 2. Asarul sujud. 3. Asarul iman. Gitu. Tambah ilat pulang asarul salawat. Ketujuh bersalawat lawan Nabi Muhammad. Maginnya ya Nabi Muhammad nih umatku nih, umat nih. Sini minum talaga kok. Mudahan kita sama itu kayaknya amin. Nah, dinta bu untung aja. Jadi tadi oren tadilah dinta. Nah, berarti pahamannya sama ini. Dengarkan ulan. Berarti pahamannya juhur itu matahari warnanya apa? Kuning. Pernah menggambar. Biasanya kalau orang menggambar itu, nggih kalau tanah warna apa tanah? Tanah. Coklat. Kalau kumpai-kumpai, rumput-rumput, pohon-pohon hijau. Jangan terbalik. Itu kan bisa menggambar warna adanya. Pintu. Kalau awan apa warna awan? Putih, punya hirang muruk. Ada kalau warna awan itu nah. Matahari warnanya apa? Pasti kuning. Ada kalau tuh kambang matahari nang dikatuju oleh Mei. Pacarnya Upen. Ada kalau Mei kambang matahari itu warnanya apa? Kuning. Berarti zuhur itu warnanya kuning. Berarti asar warnanya oranye. Berarti maghrib warnanya syafaqul ahmar. Berarti merah. Sekali lagi. Tulis. Zuhur, tulis zuhur dulu. Zuhur sama dengan kuning. Asar sama dengan asar. Oranye. Maghrib sama dengan mirah. Cucuk kayak tadi lah. Mengapa asar atau tang oren? Karena asar itu antara kuning di zuhur, antara mirah di mana? Di maghrib. Berarti asar itu oren. Karena oren itu gabungan antara kuning melawan habang. Paham? Coba lihat matahari tinggalam warnanya apa? Habang lah. Berarti Isa apa Isa? Isa hirang tuh kadap. Ini kadap lihat aja nyok di keluar. Nah, kadap lah. Nang ini listrik nah antarang. Nah, dinta berarti sembahyang Isa tuh kadap hitam. Subuh guru, subuh itu bu untungai biru muda. Coba pian jingok pajar biru muda. Jadi warna biru anom itu sembahyang subuh. Ulun ulang. Zuhur warna kuning, asar warna oranye, maghrib warna merah, isya warna apanya? Hitam, hirang, subuh warna biru muda, tahajud warna putih. Mudahan ketujuh tahajud. Kenapa jadi putih guru? Bulan timbul, bulan bintang. Jadi hidup punya ketujuh tahajud, insya Allah hati putih. Amin ya Allah. Pada saat diorongsen gitu. Hati itu bercahaya, gembira, lapang. Karena hati kadap itu hati gelisah, hati kada tenang. Hidup ini mau sembahyang biar 2 rakaat tahajud, rasa akan subuh siangnya tuh hati itu model kayak gembira, lapang. Biar kiriman belum datang, model kayak apa ya? Model kayak dianggap biasa. Nyalain kam rasa dauknya orang menahajud lawan jauknya orang kada menahajud lain. Sama kita sembahyang kita gawi belum sembahyang lain, beban hati itu lain. Coba imbah sembahyang tuh rasa lapang gitu nah. Inta. Apa rasa ini kada kau diceritakan? Ya kalau siapa nang merasani itu yang tahu dirasa. Jangan salah paham rasa. Nah sudah. Tafsir jalan lain rancak aja.
Nah kemudian pulang sambungannya. Nah sudahlah. Dan warnanya dari kuning berubah menjadi warna oranye seperti air janar, kayak janar yang beberapa kali sudah diparah. Ngarannya gen asrul inap jar. Asrul inap itu memarah anggur. Janar tuh kuning enggak? Cuma diparah bakurang kuning. Cocok mengapa sembahyang asar disebut asar? Karena cahaya kuning diparah, lalu kuningnya berkurang, ya asar ngarannya. Jadi asar tuh ain sofro, artinya memarah. Asrul inap, memarah anggur. Sudah paham? Nah, dua sudah kulihi. Dinta. Jaga banget asar lah, asar jaga banget. Sembahyang asar ini termasuk sembahyang sholatul wusta. Orang bahuma, usahakan mun kawas sembahyang di pehumaan, sembahyang di tes jukung. Dinta, kalau di hulu sungai lah, membilupah tang hari itu pulang jam 1 turun, jam 5 bulik. Anjir kayak apa anjir? Tang hari jam berapa pulang? Sama jam 1 ke jam 5. Nah, jam 1 ke jam 5. Kita rajin maunya jam 5 tuh kan bakuriak rajin kaum di langgar jam 5 nang di pahumaan sadang bulikan jam 5 itu panggawian kaum. Jadi nang kita nang membilupah tuh ujar ampun tanah nggih anu jar jam 5 dah bulik anu sedikit lagi jam menonton akan di tangan dinta kalau rajin orang kada mungkin langsung ditimbai. Paling hari itu membilupah isuk ada upahi lagi. Jadi kita membilupah tuh pintar-pintar malah labihi supaya isuk hari tetap disuruh orang pulang. Jadi begawi lawan orang tuh sama itu tak pintar-pintar. Jangan makal pangarannya ya kalau. Nah jadi nih tetap jadi dilabihi tetap sekalinya ampun rumah menimbai pulang ke anak beneh. Menangnya sorangan. Tuh jahat pulang ampun tanah. Anggaplah seperapat jam liwatnya dari pahumaan membilupah naik ke rumah seperapat jam pulang berjalan. Berarti datang ke rumah jam berapa tak? 5:30. Mandi pulang seperapat jam. Jam berapa dah? Jam 6 kurang seperapat ayat udah dilanggar. Nah tahan biar pen munya kurang nang memperhatikan sembahyang asar parai. Ada bujuran pandir ulun nih. Hati-hati banget lah. Jaga banget sembahyang asar nih. Apa sembahyang asar nih kan beunjun rahatan rame beunjun. Orang main bola rahatan asikan main bola naung kalau tuh. Naung rahatan betanam tuh keramian betanam. Ikan matahari itu jar orang-orang bahuma jakanya kalau ditungkati. Tuh istilah orang bahuma tuh. Saking nang kehandakan keramian betanam tuh naung lo lain tang hari panas. Mudahan paham. Nah dintu tubuh untungnya. Jadi kada gampangan nikam. Jadi jangan tertinggal asar, jaga banget sembahyang asar, jaga banget asar. Nah sudah. Dan sholat maghrib adalah sholat setelah tinggalam seluruh bulatan matahari. Jadi bulatan matahari itu harus tinggalam. Berarti maunya belum tinggalam bulatan matahari, belum bulat masih asar. Jadi harus tinggalam bujur-bujur, Bang. Napa ngarannya santri nang menjagai matahari tinggalam tuh napa ngarannya? Aku bisa naik peri Banjar Raya tuh nah, ada naik peri menyubarang ke mana tuh? Ketamban kata mana gitu tak. Nah situ kan rame kekanakan tuh kan kulihat nya menjaga matahari tinggalam napa ngarannya wayahina napa ngarannya tak sunset sunset kah kalau matahari timbul napa sunrise tahu sedikit pinta. Ada naik gunung lah, menghadang matahari timbul tuh naik gunung ya Allah ya Rabbi subuh parah. Itu naik gunung tuh punya gugur mati. Ini langgar kita nih datar kada kok naiknya. Aneh juga bukan camping tuh. Camping kah hiking katanya.
naik gunung apa? Hiking. Punya sampai ke atas melihat di bawah tak kami itu ngarannya hancing. Punya manangis cengeng ngarannya. Masa Allah, gunung tinggi kau dinaiki, langgar masih get deter kada kau dinaiki. Aneh juga manusia nih gam. Manusia ini banyak nang idan. Aneh. Ditimpas tahan, ditungkih tahan, disuduk tahan, ditampar tahan, ditimbak tahan, puasa kada tahan. Aneh manusia ini, aneh. Aneh kan manusia ini, aneh. Aneh bang manusia ini, aneh. Aneh bang. Aneh. Anu pahami salah lah. Nah jadi sembahyang maghrib itu tak, jadi harus tinggalan ngarannya gen maghrib itu kan guru bus si tinggalan matahari sembahyang maghrib. Nah sembahyang maghrib ini ada khilaf ulama waktu. Kita Imam Syafi'i kalau kaul jadid itu waktun wahid lil maghribi waktun wahidun ya, waktunya satu aja sempit, kaul jadid. Inilah Imam Rafi'i maumpati Syafi'i kaul jadid. Nah adapun Imam Nawawi maumpati Syafi'i kaul qadim lil maghribi waktani. Maghrib itu ada dua waktu. Nah berarti maghrib itu talawas. Nah ya kita nih mau umpati nang talawas ya lah. Nah jemu ini aja nah kalau mau umpati kaul jadi itu bu untungnya ulun lihat di kitab lah satu mat genir ajan maghrib bebuka puasa kurma lawan banyu ipar kemudian inya istinja, habis istinja inya beudu, habis beudu inya menutup aurat, imbah itu kamat, sembahyang maghrib 3 rakaat, imbah itu ba'diyah 2 rakaat, isya sudah. Satu mat bener. Paham mandirola? Cuma untung kita kadang mau umpati kaul ngintoh. Itu kaul Imam Syafi'i, kaul jadid yang dipegang oleh Imam Rafi'i. Cuma kita umpat Imam Nawawi mentarjihkan kaul qadim nang kayak Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, Imam Malik. Maghrib itu ada awal ada akhir. Alhamdulillah ada 2 waktu, ada awal waktu ada akhir waktu, kan 2 waktu ngarannya. Untung sama itu. Jadi oleh karena itu lalu kita terjadi hilap apa yuk? Sembahyang sunat sebelum maghrib. Angkat tangan di kampung pian kadang menyunat sebelum maghrib. Angkat tangan tinggi. Oh banyak lah, turunkan. Nah berarti ini gaya sekumpul nih ya lah. Imbah ajan langsung kamat. Angkat tangan pang yang menyunat sebelum maghrib. Tinggi ini turunkan. Ada juga 2 kali angkat deh. Berarti 2 mazhab rupanya. Anu dangarakan ulun sama ini aja, sama kaidahnya sama ini. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Munyapian berjalanan ke benua orang, habis ajan langsung kamat, pian jangan menyunat. Mun ada pian berjalanan ke benua orang, lalu sebelum kamat orang menyunat, umpat menyunat. Nah sama itu aja, mudahan cerdas. Jangan bermudil-mudil. Tahu jangan bermudil-mudil. Sama enang pintangan sarama kadayat, ulun punya ada orang sarama kadayat kiri kanan membalik, ulun umpat membalik. Munya orang rata-rata kada membalik, ulun kada umpat membalik. Kita muapakah binas mah husnul khuluq. Apa itu husnul khuluq? Buka Sulamut Taufik mun kada salah takrib Sayyidina Ali. Mah husnul khuluq, al husnul khuluq muapakah binas, mencucuki orang banyak tenang dicucuki. Ninta munya orang menyunat tempat menyunat, munya kada menyunat ya kalau kada ngalih kada. Munya orang kada menyunat seorang menyunat sedeki orang. Ya Allah, atau orang menyunat seorang kada. Ya orang ada ibadah ya orang. Pulang di wadah orang ya juga. Pokoknya sama ini aja, di mana bumi dipijak, di situ langit
dijunjung, umpati orang banyak. Mudahan paham? Insya Allah paham. Nah sudah. Dan sholat isya adalah sholat waktu gelap. Nah, gelap tuh hirang tak? Yakni hilang warna merah. Di kitab tuh namanya sapakul ahmar. Nah, hilang warna merah berarti isya menjadi hitam. Nah, ada hitam tulisannya. Atau waktu memarah susu unta. Di kitab tuh anu halabul ibil, anu memarah susu unta. Nya sama ini buntungnya unta itu nya kadakawa diparah siang. Beda dengan kambing, beda dengan sapi. Unta tuh model kayak sensitif sedikit. Inya munya dikacak susunya nya meninjak. Ini jangan salah paham susunya, jangan. Ada lucu ini. Ada lucu. Jadi unta itu munya dikacak susunya ninjak. Jadi oleh karena itu supaya selamat dari ditinjaknya, jadi memarah susu unta tuh malam. Punya behar bakadep tuh bang. Nah itu tak. Lain susu sapi, susu kambing kada apa siang-siang mahar susu tuh. Susu kambing. Mundukan ngalih juga. Nah itu, nah sudah. Nah itu kegempangan lah ya orang menyambat salatul atamah aja. Salatul isya itu orang Arab menyambat salatul atamah. Atamah itu artinya kadep. Jadi al isya awaluz zalam, as-subuh awalun nahar. Nyatakan itu kaidah tuh. Jadi isya, jadi sebenarnya sama ini isya itu ada dua, ada isya awal, ada isya akhir. Isya awal ngarannya maghrib, isya akhir ngarannya isya. Isya awal maghrib berarti maghrib itu awalul lail, awal malam. Kan awal malam tuh ya sanja. Qul a'udzu birabbil falaq. Falaq tuh sanja artinya. Cucuk orang bahari itu punya anak tuh nah berjalanan dicari anak tuh bahari. Ayo belikan sanja hantu. Kada tuh bujur orang bahari ditakutani anak karena sanja tuh diserba hantu. Orang bahari, wah ini orang kada takutan lagi dihantu, saurangnya jadi hantu. Di muka jagung, di muka nang tempe, tahu, bemagrib kada, beisa kada, di muka kada jadi hantu. Orang bahari takutan dihantu, wah ini hantu takutan di saurangnya jadi hantu. Paham kalau pandir ulun buntung lah. Amin ya Allah. Jadi mudahan kita keturunan kita mudahan penyembahyang beritaan. Ada kan orang benazar. Ulun punya kabul hajat dapat duit sekian, ulun hendak memberi makani syaitan. Apa tak ucap-ucap di muntung. Lalu datang ke guru-guru, ulun di guru eta najar nah. Nah pegerang najarnya, apa najarnya ini aneh guru Munya kabul hajat ulun hendak memberi makani syaitan. Sedangkan syaitan ada kelihatan. Kayak apa ulun memberi makani? Sama ini aja izin, kamu ada maghrib, ada orang ada sembahyang, nah beri makani. Itu syaitan. Itu kisah orang tua bahari. Kan artinya kan kalau yuran maghrib itu kan hantu kalau orang bahari. Itu nang kada sembahyang lah, punya sembahyang ada apa-apa aja juga. Ya kalau buntung kayak pian tak ada bulik sanja, cuma sembahyang aja kada apa-apa. Ini kisah nang kalau yuran sanja tuh kada sembahyang, berarti saya sambung akan bang. Iya kalau nah itu buntungnya. Jadi orang bahari itu kan sanja tuh inyak sama ini. Coba lihat orang sihir, orang betanong besi. Ini pasti pakai warna hitam, warna hirang. Siapa di TV nang gundul-gundul nang sulap tuh siapa? Masuk Islam ini alhamdulillah. Didi Kubuzur. Bajunya apa? Siapa lagi nang kadesing bepandir cuma genel gaji pada Rapi Ahmad. Siapa ini nih? Wani Mamatah Wasi itu nah. Hah, Simbat kah? Limbat. Kada bepandir kadanya ramah gitu teman kayaknya. Bajunya apa bajunya? Hirang. Lihat orang sulap-sulap pati itu nang ditukupi warna apa? Hirang. Mengapa dengan ada apa dengan hirang? Jadi sanja tuh beri simpun anak. Nih kada anak kada dicari, anak ayam nang dicari.
Jadi manusia ini lucu pulang. Rupanya tak sayang ayam pada anak. Kan gitu. HP tak tinggal bebulik, bini tak tinggal kada dicari. Berarti kayaknya HP lebih sayang pada bini. Jangan lakinya bini kau beli sorangan. Bujur juga. HP ada kau beli. Itu jawabannya pintar juga deh. Dan sholat subuh adalah sholat waktu timbul fajar. Jangan fajri lah, fajar bacanya. Fajar. Fajar apa? Fajar sodik. Pahamilah? Fajar sodik. Bukan fajar kadzib. Kadzib itu dusta. Rupanya ada dusta fajar tuh anu tarang. Imbah tarang salahnya kadep. Berarti fajarnya dusta. Lain fajar sadik imbah tarang salajur siang. Itu ngarannya fajarnya sadik. Nah, Nabi Muhammad tuh lahir di antara dua fajar. Nabi Muhammad lahir di antara dua fajar sadik dengan dua fajar kadzib. Oleh karena itu Nabi Muhammad itu siapa cinta lawan Nabi Muhammad insya Allah surga. Siapa benci lawan Nabi Muhammad neraka. Karena Nabi Muhammad tuh lahir di antara fajar sadik dengan fajar kadzib. Siapa yang membenarkan Nabi Muhammad beruntung, siapa mendustakan Nabi Muhammad rugi. Karena Nabi Muhammad lahir di antara dua fajar. Itu di kitab. Nah, dan warna di langit adalah biru muda ketika timbul cahaya siang. Ada cerita di dalam kitab, cerita kisah Nabi Muhammad kesiangan lawan sahabat. Nggih. Ini jadi bercerita nih karena kesiangan nih ulun yakin seberitaan bisa suah mengalami. Lah, kesiangan subuh. Nabi Muhammad sama ini. Nabi Muhammad bulik tahun ke-7 bulan Muharram. Muharram itu Imbah Zulhijjah lah. Ya Allah, tahun baru Islam. Bulan Muharram tahun ke-7 Hijriah. Nabi kita peperangan Ghazwatul Khaybar. Nabi kita tuh membaluk Khaybar karena Khaybar itu benteng Yahudi. Dibaluk Nabi berapa? Ada ulama yang berpendapat sampai 15 hari. Cuma muktamadnya di atas 10 hari. Di atas 10. Kada gegampangan 10 hari lebih kam. Malam siang begilir pangguring. Karena punya guringan malam. Kasiah Yahudi buka pintu gerbang dimatiinya udah tahan. Jadi kada nangwani guringnya sahabat. Jadi lebih 10 malam berjaga malam nah begilir. Jadi beberapa orang sahabat guring karena seikong bangun. Jadi ibaratnya nang Yahudi menyerang tuh langsung melawan. Jadi kedua nih guring seberitaan bahaya penyawaan ini. Nah ditetap lebih 10 hari alhasil menang. Islam menang. Makanya Tuhan berjanji ya Allah nang fathun karim nang nasrullah idza jaa nasrullahi wal fat itu janji Allah. Idza jaa nasrullahi wal fat itu janji Allah. Parak subuh Nabi kita singgah. Ya Nabi sahabat kita bertahan ngantuk mata. Di dalam kaidah ini kaidah supir lah. Idza adraka as-supira apabila memperdapati oleh supir anu asu oleh mengantuk ar-rasa. Kalau di kitab tuh sama itu idza adrakahul qara ar-rasa. Apabila menimpa oleh mengantuk oleh orang yang betunggangan beunta bekuda ar-rasa bawa istirahat. Jadi pian munya menyupir kaina beuntungai mata ngantuk jangan dikarasi kalau ku teranjah trotoar. Habis mati laki bini si dia naun anaknya selamat. Ramai kalau lah. Jadi jangan dikarasi menyupir mata ngantuk tuh jangan dikarasi. Ikam mata ngantuk nih hakun parut lapar masih kawa menyupir. Sepadih-padih parut kawa menyupir. Munya mata ngantuk mutur tak warung. Apa terbenting sama itu ya Pak? Jalan 3 lihatan. Ada jalan simpang 2 aja 3 lihatan. Inta, ya nang tajun tak, inta. Nang lucunya ditakuni polisi mengapa? Anu Pak Aijar ulun melihat jalan 3. Kayaknya makhluk halus ada mulah jalan. Ujar jin kami ada mulah jalan. Manusia ini pintar nyalahkan orang.
mengambing hitam makan tuh nang ianya ngantuk, bukan jalan 3 lain. Ngantuk cuma pintar bealesan. Into jalan jin di padahal kan. Aku aja 3 jam lihat jalan tuh jejak. Macam-macam. Nah, ini tetap jadi bulik. Bilal. Anu jaga Bilal lah. Jadi Bilal nih pian sambahyang tahajud. Sahabat nih guringan. Rupanya kalapahan juga sama yang tahajud sudah. Bersandar ka unta menghadapi matahari hidup. Nya kan kadeda alarm jam. HP kadeda juga Bilal. jadi menyandari unta menghadap matahari timbul. Kan fajar tuh kan di timur. Nah dinta jadi dihadapi sama itu. Sekalinya tas sandar tak guring. Sekali bangun Nabi bergerakan. Bilal. Apa ada Bilal cepat berdiri. Nah, yang ulun sahid sama ini. Mengapa Nabi Muhammad jadi malayur? Ini jadi syariat. Paham ya Allah? Syariat kepada umat Nabi Muhammad. Ulun yakin nang hadir di sini pasti merasani malayur. Dengarkan ulun. Seandainya terjadi malayur. 1. Adab orang malayur, jangan tinggalkan ajan. Sekalipun sembahyang seorangan. Cuma jangan menyerah. Dan ajannya sunat betaswib. Taswib itu nang as-salatu khairum minan naum. Padahal kesiangan. As-salatu khairum minan naum. Orangnya kesiangan, tatap ajannya sunat baca as-salatu khairum minan naum. 1. Kemudian jangan tinggalkan sembahyang sunat subuh. Paham? Jangan tinggalkan sembahyang sunat subuh. Sembahyang sunat subuh ini pahalanya gona bener. 2. Yang ketiga, jangan tinggalkan kamat. Ajan, sembahyang sunat subuh, kemudian kamat. Kemudian usahakan sembahyang subuhnya berjamaah. Mun malayur laki bini berjamaah, nyatakan berjamaah. Cuma sembahyangnya gemet. Lah, cuma pintangan kunut nyaring. Karena berdoa kan. Allahumma hdina fiman hadait. Ujar bini, amin. Ujar mintu kesiangan. Itu di kitab terdapat. Buka Fathul Mu'in, kunutnya nyaring. Nang lain gimet ya surah-surah. Dan bacaannya dan bacaan surahnya tetap panjang. Mantang-mantang malayur kul ya kul huwallah. Kada? Buka kitab. Kita kebanyakannya punya malayur langsung sembahyang subuh, ajan kada, kamat kada, menyunat kada, langsung sembahyang subuh. Itu gin kul ya kul huwallah, tuh gin kunut tertinggal. Mana kasiangan tertinggal kunut saurangan lah pulang. Beempik iblis nah aja iblis. Kemudian Pak Idatun hingga situ. Al-Fatihah.